Приглашаем еще больше подписчиков в ваш эфир. Ай, халаммыт эбит. Катя, привет! Үчүгэйдик көстөр да, Катя? Саҥам иҥэм иһиллэр доо. Дьэ, бука бары дорооболорун, үтүө киэһэнэн подписчиктарым диэххэ. Бүгүн эмиэ иккистээн прямой эфиргэ таҕыстым. Уоннаттан миигин билбэт дьоҥҥо бэйэбин бастаан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мин Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдантан сылдьабын. Уус Алдаҥҥа Бэйдиҥэ диэн бөһүөлэккэ олоробун. Түөрт оҕолоохпун, педагогпун диэххэ. Оттон билигин бу Академия успех вместе диэн академияҕа үөрэнээччи быһыытынан сылдьабын уонна интернет-предприниматель диэн ааттаахпын. Оннук үлэлии-хамсыы сылдьабын. Сөп. Бу Эпик диэн компания компанияҕа киирэммин онно үлэлии-хамсыы сылдьабын. Ол туох компанияный диэн. Ол компания буоллаҕына бу аан дойдуга тарҕаммыта үлэлээн саҕалаабыта хаҥардыы бу тохсунньу ыйга икки сыла буолла 180-тан тахса судаарыстыбаҕа үлэлээн олорор. Бу компания буоллаҕына бу туох Элев 8 уонна Акселер 8 диэн продукциялары тарҕатар. Маннык бу Элев 8, бу Акселер 8 диэн. Бастаан туохтан билбитим. Интернет-бизнес буоларын быһыытынан интернеттэн билбитим уонна дэлби үөрэппитим, туохтаабытым, бастаабын иһин көрбүтүм, результаттары көрбүтүм, наһаа элбэх отзывтар бааллар этэ, ютубка ону көрөммүн дьэ итэҕэйэммин ылан боруобалаабыт киһи диэммин бэйэбэр бастаан ылан боруобалаабытым с 15 июня 18 сылтан уонна туох результаттаахпыный диэн да результатым дьэ онтон куруутун төбөм ыалдьарыттан тугайым билигин этэҥҥэ сиһим быстан хааларыттан тугайым этэҥҥэ хондуруостаах этим манан улахан маршишкалаах этим онтугайбыттан илиим ыалдьар этэ үөһэ кыайан тахсыбат буолан хаалбыта ыарыы бөҕөнөн тахсар этэ онтукайым билигин этэҥҥэ оҕо сылдьан массыыната уһулуу травмалаахпын онтуйум эмиэ этэҥҥэ уонна икки сылы быһа туохтан даҕаны биллибэт температуралаах этим онтугайым эмиэ билигин этэҥҥэ тобугум ыарыыта этэҥҥэ чэ барыта тутутуу тэҥи сэниэлээхпин үчүгэйдик утуйабын уонна оттон саамай киэн тутта кэпсиир результатым астына кэпсиир результатым 15 киилэни бырахан олоробун. Хэттон 15 киилэ этим, онтон билигин 70 киилэ буоллум. Ол буоллаҕына, холобура, урут эмиэ отто иһин ыра сатыыр этим буоллаҕа дии, ону кыайан бырахпат этим, нэһиилэ икки киилэни быраҕар, нэһиилэ икки киилэни быраҕартым сормуҥ бөҕөнү. Всем привет! Киһи бөҕөтө киирэн эрэр. Сөп, онтон билигин былаана 15 киһини быраҕаммын олох наһаа үчүгэйдик чэпчээтим аҕай. Туох размерым иин кыччаата, объем барар, олох санан сүрдээх үчүгэй. Бэйэм даҕаны итэҕэйбэппин диэбит курдук. Аха, аны туран буллаҕына, чэ хайдах этибиниибин да, маннык көрдөрөөрү хаартыска бэлэнээтим үһү. Көстөр да? Бу маннык бу турарым. Бу турабын бу былырыын хаҥа дьыл саҕана свадьба ыыта турабын. Корсеттаахпын игин олох ыбылы ылларан аҕай турабын. Буллаҕына саҥа дьылга быйыл тохсунньуга. Вот көстөр да маннык гыннахпына. Угу. Вот вот. Саамай дьэ ити киэргэнэн дьэ олох дьэ туохтаан аҕай турабын. Бу нүксүгүрүм ээ бу шишкам иин барыта көстөр дии. Сөп. Өссө биир хаартыскалаахпын бу маннык. Бу до, бу после, бу эмиэ саҥа дьылга быйыл түспүтүм. Да, это я. Вот. Өссө биир хаартыскалаах этим, билигин көрдөрүөм. Бу маннык бу эмиэ Саҥа дьылга былырыын бу буоллаҕына быйыл переправа аһыллыбытыгар Таатта диэки айаннаары олоробун. Вот. Онон олох супер продукт всем рекомендую диир курдук. Аны буоллаҕына дьоннор ыйыталлар бу туох продукцияны туохтааҕый, састаабыгар туох баарый диэн ыйыталлар. Састааба буоллаҕына барыта үүнээйиттэн оҥоһуллубут. Барыта үүнээйи. Туох. Спасибо. Какая ты красивая диэбиттэр. Всем привет. Аны билигин састаабыгар үүнээйи баарын көрдөрөөр гынабын иһэ. Барыта үүнээйиттэн турар. Туох диэн. Үс сместэн турар аһылык. Бу баат буолбатах, эмп буолбатах. Бу буланы клеточное питание диэн. Көстөр. Супер адаптогены бар. Бу манна бу кордицепс диэн грипп линши, грипп чага бары билэбит дии чаганы. Радиола розовая диэн супер адаптогены бааллар. Уонна смесь натуральных энергетиков диэн баар. Дьэ бу энергетиктэр бааллар бу манна гуарана, игин диэн зеленые кофе, бакопа маньери, юрба мате, игин диэн бу энергетиктэргэ киирсэр үүнээйилэр. Бу балар киһиэхэ сэниэ биэрэллэр, ону дьоннор наһаа куттаналлар. Туохтаах эрэ баһылаах диэннэр наһаа куттаналлар. Оннук буолбатах. Уонна нутриенты диэн бааллар. Бу нутриенты дьэ бары билэр моркуоппут, сүөкүлэбит, клубникабыт, черникабыт игин барыта манна барыта баар. Все. Өссө гриб, шиитаке, помидор, яблоко, апельсин, гранат, виноград. Бу Аныгы технологиянан выжимка оҥороннор бу манна бу биир капсуланы сыалайдыы сиэтэххинэ биэһин 50 килограммов полезных овощей, фруктов, трав, грибов, микро-макроэлеменнэрин барытын сиэбит курдук буолаҕын. 50 килограммов. Сөп, клеткаларбытын аһатар куртахпытын буолбатах. Клеткабыт доруобай буоллаҕына, ткани доруобай буолар. Ткани доруобай буоллаҕына, органмыт дьэ доруобай буолар. Бу холобура киһи 12 система, система организма маннык 12 систематтан турар. Холобура система органов кровотворения, система органов кровообращения, нервная система, диэн репродуктивная система, эндокринная система. Маннык киһи 12 систематтан турар эбит. Онтон бииригэр туох эмит кэһиллии баар буоллаҕына, ол ата киһи уже доруобуйата суох диэн, уже нездоровый человек диэн буолар. Онуттан клеткаларбыт үчүгэй аһынан аһаатахтарына, клеткаларбыт үчүгэй аһынан аһаатахтарына, ткани доруобай буолар, онтон ткани доруобай буоллаҕына, дьэ органмыт дьэ доруобай буолар көстөр. Сөп. Онтон былаана аптекабыт эмэ биһиги органмыт ыарыйдаҕына симптомнарын эрэ ылар. Уонна ол ыарыыбыт син биир ханна эрэ онно хаалан хаалар эбит. Э, онно мунньуллан-мунньуллан улахан ыарыыга тэбиллиэн сөп диэн. Аны клеткабыт тоҕо аномалиялаах буолар диэн кислорода тиийбэт, үчүгэй аһаабаппыт, үчүгэйдик таһаарбаппыт, шлаки токсины барытын мунньунан баран сылдьабыт, Онтугабыт барыта клеткабытыгар охсор эбит. Ууну ону үчүгэйдик испэппит. Самое главное уубут эбит. Уу. Киһи уу иһиэхтээх. Уону сөптөөх ууну иһиэхтээх. В достаточном количестве теплую воду иһиэхтээхпит. Сөп, уу буоллаҕына биһиэхэ основной поставщик кислорода диэн кислород биһиэхэ киллэрэр. Аны уубут сөптөөх буолуохтаах. Сылаас 4 градустаах ууну иһиэхтээхпит. Ити кылгастык билиһиннэрэбин, һэ? Аны булаан мин манны билбэт этим бу маннык буоларын. Антан билиэхпиний? Киһиэхэ сөкүүндэ аайы 25 миллиард клетка өлөр эбит. Уонна оннук бэйэтин курдуктары үөскэтэ-үөскэтэ маннык процесс бөҕөтө барар эбит. Каждую секунду представьте себе. Онно холобура доруобай клетка доруобайы куһаҕан клетка куһаҕаны үөскэтэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан сыыйа-баайа киһи оннук доруобуйата алдьанан киирэн барар эбит. Сөп уонна оттон биһиги аспыт куһаҕан иһин бит аспыт куһаҕан в лучшем случае 80 эрэ бырыһыан туһалааҕа биһи сиир эппит, онтон атын ол хортуоскабыт, эппит, лапсабыт барахсаттар куттахпытын эрэ толорор эрэ гына аһылыйдаахтыыбыт. Ол иһин онтон хайыыбыт. А так клетка доруобай буоларын туһугар аминокислоты диэн наада, минераллар наадалар, витаминнар наадалар, ферменты наада, уонна жирные кислоты диэн омега-3 диэн наада. Сэ манна вопрос киирбит, побочный эффект буолар дуу диэн. Побочный диэн буолбат. Төһүү араас ыары профилактиката. Манна холобура туох диэн өйдөбүл баар? Обострение диэн. Обострение буоллаҕына, оздоровление через обострение диэн буолар. Ол буоллаҕына, били ханан проблемалааххынан даҕаны, онон киирэн кини эмиэ как диагноз курдук үлэлиир бу клетка. Туохтуур ханан проблемалааххынан онно киирэн үлэлээн киирэн барар, көннөрөн киирэн барар. Оччоҕуна буллаҕына ол органын обострение биэрэр. Ону не обязательно киһи киһи арааһынай буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына ким эрэ түргэнник результакка кэлэр, ким эрэ бытааннык кэлэр, ким эрэ обострениелыыр, ким эрэ кыратык обострениелыыр, ким эрэ күүскэ баҕайы обострениелыыр. Холобура баас баас кыһыйар батта диэ оһоору гыннаҕына ол курдук син биир эффега. Уонна буоллаҕына ол туоҕу обострение кэмигэр бу Элев 8-мытын олох тохтотумуохтун наада. Эбэтэр наһаа оннук олох билиҥҥи моготуу буоллаҕына кыратык дозатын кыччатан баран уутун элбэтиэххэ наада. Ол уонна главное олох тохтотумуохха наада. Ону сорох дьоҥҥо интэриэһинэй диэн ханан проблемалаахтарын били көһө сылдьан обострение буолар. Эбэтэр волнообразно буолар. Чэ, ким хайдах барыта киһи киһи арааһынай буолаайа. Сөп уонна бу акселеры кытта истэххинэ, акселеры бүгүн үһүөн комплексно истэххинэ обострениены улаханнык билиэххит суоҕа дииллэр. А так лично мин туох даҕаны обострение ин диэни билбэтэҕим. Чэ, тобугум кэннигэр туох эрэ такыммар диэн буола былаан туох эрэ бырдах сиэбит курдук баас тахсыбыта уонна үс күнүнэн сүтэн хаалбыта. Чэ, обострением ол быһалаах. Вот. Бумажнай информацияны хантан ылыахха сөбүй диэн. Бу миэхэ туохпар электронкабар баар. Миэхэ личкабар суруйаары. Личкабар суруйдаххытына почтанан ыытыахпын сөп информацияны. Уонна булаана онтон информация диэн туохтан ылабыт биһи бу академия бу футболка кэтэн олороммут дии успех вместе диэн. Академия успех вместе диэн портал бар. Ол порталга киирдэххинэ, онно эмиэ мин холобура интэриэһиргиир дьоҥҥо ссылкабын ыытыахпын сөп. Ол ссылканан киирэҥҥит эһиги регистрацияланаҕыт. Ол же академиянан эһиги бу компанияҕа эмиэ регистрацияланыаххытын сөп. Параллельнай порталлар иһэ. Ол онно холобура ол академияҕа киирдэххитинэ, эһиэхэ биһиги лидердарбыт, улахан лидердарбыт кэпсиэхтэрэ. Онно быраастар бааллар, учуонайдар бааллар, академик Надежда Андреева баар, Аэлита Мустафаева диэн бу Казахстантан сылдьар учуонай, акушер-гинеколог продукция туһунан сүрдээх сүрдүк кэпсиир онно аны буоллаҕына ким Туосана араас идэлээх дьоннор барыта бааллар үһү. Бу биһиги Академия успех вместе туохпут президеммит Андрей Шаура диэн бу Россияҕа бу продукцияны аҕалбыт киһи кини. Все бу Андрей Шаура биһиэхэ куоракка уже үһүстээн кэлэн барда. Кэлэн манна дьоҥҥо билиһиннэрэр, кэпсиир. Уопсайынан кини бу портал Академия успех вместе киирдэххитинэ эһиги туох-туох Ол продукция эрэ туһунан буолбакка, бизнес да туһунан, уопсайынан олоххо сөптөөх сыһыан туһунан, уопсайынан наһаа туһалаах киһини личностынан наһаа сайыннарар. Бу бэйэтэ бизнесмен, оҕо эрдэҕиттэн, эдэр эрдэҕиттэн 17 саастаах бастакы мөлүйүөнүн оҥорбут киһи, онон дьэ классическай да бизнеһи билэр, араас бизнеһинэн барытынан дьарыктанар уонна туох МЛМ индустрияҕа эмиэ улахан уровеннаах киһи уонна бу продукцияны кини биһиэхэ Россияҕа билиһиннэрбитэ. Сөп, бу Академия успех вместе киирбит дьоннор туохтууллар. Үөрэнэҕин, элбэҕи билэҕин, күн аайы онно прямой эфиргэ трениннэр ыйын буолаллар. Онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Ону интэриэһиргээбит буоллаххытына ссылката мин профильбар баар. Ол онно хайа заказ почтаҕа кэлэр дуо диэбиттэр. Заказкытын заказ почтаҕа кэлэр. Ол профильбар киирдэххитинэ Академия через иһигэр онно подарок ойуулаах кнопочка баар. Ол онон киирэн регистрацияланаҕыт босхо компанияҕа уонна тохтугут. Почта почтанан сакаастыыгыт бэйэҕит сөп, оччоҕуна ыйбыт почтаҕытыгар примерно чэ ый курдугунан эһиэхэ айаннаан продукция кэлэр. Прямой туохтан кэлэр лаборатория компаниятыттан прямой кэлэр. Вот, өссө туох вопрос баарый? Чэ, вопрос киирэр диэри результаттары көрдөрө олоруом. Бу мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим Гуля диэн. Кини буоллаҕына уон эпэрээссийэлээх олоҕун тухары уонна буоллаҕына туохтаах. Маннык гыннахпына көстөр да. Уонна алта сыллааҕыта геморрагический инсульт диэн ыалдьыбыта, оттон оттон сыппыта, параличтаабыта. Онтон последствия инсульта диэн хааллаҕа бөҕө дии. Билигин буоллаҕына кини ол последствиетын суох гынаары уонна уопсайынан инсульт диэн ыарыы иккистээн үһүстээн киирэр туохтаах дии. Ол оннук гынымаары чугастан доруобуйатын көннөрүнээри бу туох продукцияны иһэн эмэ сүрдээҕин туһанна. Уонна кини хаамай дьиктитэ диэн туоҕа муус маҥан баттахтаах этэ. Олох абсолютно седой баттахтаах этэ. Ону оннук маннык хараарыа иһин диэн санаабатах буоллахпытчы түһэрбэтэхпит хаартыскаҕа. Аны бу 5% хараарбытын кэннэ түһэрбиппит. Бу маннык баттахтара маҥан баттах хараарбыт результат элбэх буолнай. Сөп. Уонна оттон билигин физическэй үлэлээх, ол онно оттон үчүгэй баатык үлэлии сылдьар. Этэҥҥэ тутутуу диэххэ эмиэ. Сөп. Уонна оттон бу маннык кожнай ыарыыларга псориаз, экзема курдук, аллергия курдук ыарыыларга эмиэ сүрдээх туһалыыр. Өссө саамай благодарный орган кожа эбит. Сөп. Туһалыыр. Бу дьоннор маннык уларыйаллар бу. Сөп бу бородавкалара түһэр. Бу уопсайынан хорсун баҕайы чүөчэ тоһоҕоро олорор. Кини буоллаҕына туох били депрессиялаан хайаан дэлби арыгыһыт буолан иһэн хата бу тугунан продукцияны иһэн быыһаммыт. Билигин олох үчүгэй баайдык үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу Дашадалыкова Дора диэн Майаҕа олорор тетя бу кини туоҕа Майаттан эмиэ киэн тутта үөрэ-көтө кэпсиир результата туох глаукома глаукоматын операцияланыахтаах глаукоматын суох гынна бу продукцияны иһэн бу март ыйтан иһэн саҕалаабыт дьэ сыл буолбут ол ол иккардыгар ол операциянан эрэ оҥоһуллуохтаах глаукомата суох буолла кини булан операциятын оҥорбокко сылдьыбыттар потому что были полиартрит диэн сүһүөх ыарыылаах эбит торуосканан иһэн хаамар эбит даже онтукатын эмиэ бу Элиевынан суох гынан эрэр практически билигин этэҥҥэ олох үҥкүүлүү сылдьар биһигинээҕэр элбэх отжиманияны оҥорор биһигинээҕэр элбэх приседанияны оҥорор торуоска диэн кэлиэ да билигин торуоската суох сылдьар уонна буоллаҕына хобулукка хаама сылдьар уонна туран былаана билигин аан дойдуну кэриэн бу туохха компанияҕа үлэлээн пенсионерка да үлэлээн олох билигин эбии хаччы бөҕөтүн оҥоро сылдьар бэйэтигэр олох рекордсмен диэбит курдук да биһиэхэ Саха сиригэр Шдылыкова Дора диэн. Бу буоллаҕына Иркутскайга международнай конференцияҕа бараһадьымтам компания киэнигэр онно бу уолу кытта билсибитим. Бу маннык ДЦП-лаах оҕолор эттон коляскаҕа олорор ДЦП-лаах ийэн оҕолор сүрдээҕин туһаналлар. Туран көрдөрбүтэ. Бу күн үйэтин сааһын тухары коляскаҕа олорбут киһи туран көрдөрбүтэ. Оччолорго ол күһүн буоллаҕа дии, октябрьга билигин өссө тупсубут дииллэр. Аны бу интэриэһиргээммин ити уол кытта хааска түспүтүм. Ону барахсан наар таҥаратыгар махтанар. Таҥараһыт баҕайы, ону таҥара бу миэхэ бу маннык продукцияны ыыппыт диэн махтанар да махтанар. Сөп, кожаныга туһалыыр диэбитим дии, бу маннык витилиго диэн ыарыы баар. Научно не доказанный туохтан тоҕо маннык буолара уонна вообще эмтэммэт ыарыы диэн. Бу маннык витилигоны аһарбыт дьоннор эмиэ бааллар. Элбэхтэр. Сөп, бу Лилия Ли диэн уссурийскай бриллиант уровеннаах билигин кини. Сөп. Бу мин клиенткам, тапталлаах клиенткам диэххэ. Аһаа, баҕар бэйэтин көрбүтэ буолуо. Привет. Уһу. Бу күһүн бу саҥа дьылга түспүт. Вот. Бу маннык уларыйаллар дьоннор. Болезнь Грейса диэн ыарыы ыарыы баар эбит дии, астматик игин эбит дии, олорон эрэ олох тыына хаайтаран хаайтарар киһи билигин бу Хабаровскай киһитэ Владимир диэн билигин туохха сарсыарда аайы сүүрэр. Олорон эрэ задыхаясь били тыына хаайтарар киһи сарсыарда аайы билигин сүүрэ сылдьар. Олох энерджайзер бөҕөтө. Вот итинник бу президеммит Андрей Шоура бэйэтэ эмиэ пожизненный инбэлиит, астматик, кини айаҕынан да муннунан даҕаны билэриийдээх баайдык. Эрэйдэнэ аҕай илдьибит пожизненный инбэлииккэ тахсыах диэри да, кини Ангарскай диэн куораттан завод иһин бөҕөтө баар инньэ гынан экологиялара да боростуой эбит, онтон да буолуо. Ол на билигин ол ыстараллар дии астматиктар туох ким диэн ааттыыллар этэй ингалятор аха онтуката суох сылдьыбыта 2 сыл буолла аптекаҕа сылдьыбатаҕа 2 сыл киһи кырдьык аптекаҕа сыыйа-баайа сылдьыбат буолан хаалар эбит иммунитетин күүһүрэр хайыыр Уонна туох били иммунитетын күүһүрэн туох ыарыыларгын иһин барытын хайыыр. Бу акселер туһунан өссө билиһиннэриэм этэ. Акселер буоллаҕына туох түүн иһиллэр быһа. Бу элиэп сарсыарда иһиллэр буоллаҕына уонна бу аҥаарданыллан иһиллэр буоллаҕына бу аҥаарданаллыбат иккиэн уонна аргыстаһыннара иһиллэллэр туохха Туохха киэһэ утуйаары сытаҥҥын, киэһэ утуйаары сытаҥҥын за 30 минут до сна иһэҕин. Э бу детокс диэн бу искин-үөскүн барытын ыраастыыр, шлаки токсины таһаарар, манна активированный уголь, куминовая кислота, чэминти өйдүүр тохторбун подорожник, экстракт ценный диэн барыта натуральный састааптан турар. Бу Шлаки токсины таһаарар уонна өссө хайыыр даже паразиттар таҕыстар дьонтон. Чиэрбэ чиэрбэнэн тахсар эбит олох. Вот бу буллаана слип диэн слип от слова спать бу буллаана туохтуур киһини утутар үчүгэй утуйаҕын уонна нервли нервнэй систиэмэн күүсэйдик утуйдаххына нервнэй систиэмэн сынньана киһини стресстэн депрессияттан таһаарар Киһини сынньатар значит уонна манна мелатонин диэн гормон баар, ол гормон буоллаҕына хайыыр гормон счастья, радости, молодости диэн ааттыыллар. Биһи саһаран истэхпит аайы ол мелатонин диэн гормон туохтаабат эбит, вырабатывайса гыммат эбит, гынар да булаапаҕайах буолар эбит, киһиэхэ тиийбэт, ол иһин бүттүгэн баатыттан киирэн барар эбит. Ол оннук гормон баар. Сөп, бу иккиэн аҥаарданаллыбаттар. Сөп, киһи киллэрэн хамнас аахсыллар дуо эбэтэр заказтаан ылан атыылаан дуу диэн. Манна уопсайынан бу компанияҕа 9 араас дохуот баар. 9 араас дохуот. Ол онно барытын тоҕуһу барытын кэпсиэм буоҕа. Бастаан саҕалыыр киһиэхэ сүрдээх үчүгэй быстрый бонус диэн туох баар. Дохуот. Ол онно холобура эһиги хайыаххыт дии, кими эрэ ыҥыран киллэриэххит. Бу компанияҕа регистрация босхо. Эп, онтон буолааны бэйэҕит ссылкалаах буолаҕыт кабинеккытыттан. Ол ссылканан киһини регистрациялааҥҥыт хайыыр. Киһини регистрациялааҥҥыт ол киһи заказтаатаҕына эһиэхэ от суммы товара 50% тут же кэлэн кабинеккытыгар долларынан кэлэн түһэр. Холобура, чэ бу саамай сакаастаныллар пакет аҕыс аҥаар тыһыынчалаах, ол онно бу примерно 8,5 тыһыынча иһэр. Ол онно 70 штука элев кэлэр, или буоллаҕына 30 штук элев, 30 штук детокс, 30 штук слип кэлэр. Ол оннугу заказтаатаҕына эһиэхэ это примерно хоккуобайынан эттэххинэ 2,5 тыһыынча кэлэн кабинеккытыгар туучча кэлэн түһэр. Иһи баҕар кабинеккытыттан сакаас оҥорботох да буоллаххытына онтук кэлэн түһэр. Сөп. Оннук холобура эһиги ити с первого заказа иһэп. Оннук холобура эһиги 10 киһилээх буолан 25 тыһыынча. Аны була продукция сүрдээх үчүгэй киһиэхэ барытыгар наадалаах оҕо буоллун, оҕонньор буоллун, чүөчэ буоллун, дьээдьэ буоллун киһиэхэ барытыгар наадалаах. Билигин бу мин бастаан хаҕалыырбар манна Саха сиригэр олох ким даҕаны туох даҕаны маны иһэн манна үчүгэй буолбут диэн результат билбэт этим. Просто ол Ютубка көрбүт туохпунан результаттары көрөммүн, ону итэҕэйэммин ылан боруобалаабытым. Онуттан билигин результат полный, буквально бу аҕыйах хонуктаахты Чурапчыга бара сырыттыбыт. Наһаа үчүгэй результаттары кэпсээтилэр, эдэр уолаттар даҕаны, кыргыттар даҕаны. Ыйааһыннарын бырахпыттар, сэниэлэммиттэр, сиһигэр травмалаах буол, сиһигэр травмата ыалдьыбат буолбут, өссө буоллаҕына эдэр баай уол эбит на генном уровне бары наследственно били баттахтары эрдэ баҕайы түһэр эбит сөп лысина буолан хаалар эбит тараҕайдар эбит онтугайдара ол эдэр уол онтугайтан наһаа комплекстыыр эбит онтута били баттаҕа үүнэн тахсыбыт. Ону таһынан киһи кожата тупсар, саахардара түһэр, табахтарын бырахтылар, дьоннор буквально 10 капсула кэнниттэн бу маннык 10 эрэ штуканы иһэн бараннар, үйэлэр хаастарын тухары табахтыы дьоннор табахтарын бырахтылар. Аны буоллаҕына мин манна олох манна ыт курдук ыйана сылдьар олох подбородоктаах этим маннык. Хос сыҥаах. Онтукайым эмиэ холобура билигин этэҥҥэ барыта лифтинг оҥорор ити грипп линши диэн итини састааптарга ону ол ол кини оннук косметический эффект оҥорор. Уонна шрам уох буолла дьоннорго рубецтара игин тардан хаалар. Өссө өссө туох результаттаах этибитий? А, харахтара көрөр буолар. Ото олох көрбөт дьоннор диэн буота, били үчүгэйдик көрөр буолаллар ырааҕы. Аһа, истэр буоллулар. Аны туран буллаҕына сэниэлээх буолаллар, чэ бодрый ол бодрый син киһиэхэ бартыгар киирэр. Сөп, сарсыарда аайы мин билин зарядка оҥоробун. Бу шаура ютубка баар барыта иһэ. Шаура зарядкалаах комплекс заряд. Бап боростуой били оскуолаҕа линейкаҕа кэлэммит оҥорор этибит чурут оскуола. Ол оннук курдук. Зарядка баар, ол ону оҥоробун. Инньэ гынан фитнес саалга да туга да суох. Чэ ол ону улахан диетаны тутуспакка оннук ыйааһыҥҥа түһэриэххин сөп. То ыйааһыҥҥа түһэрдин даҕаны оттон үгүс проблеманы быһаараллар доруобуйаҥ киэнэ. Вот, өссө вопрос баар дуу? Сөп, уонна то үөрэ-көтө сылдьабыт диэбит курдук. Тоҕо диэтэр, оттон доруобуйа буоллаҕа киһиэхэ. Ыалдьыбакка сылдьар диэн наһаа үчүгэй олох. Просто ту-ту-ту гынан баран оттон этэҥҥэ киһи урут киһи төбөтө ыалдьан иһин сыттаҕына олох бирээмистэ били үлэлээн кэлэн бараҥҥын дьиэҕэр үнтү сылайан кэлэн бараҥҥын олох ньиэрбинэйдээн ыһытаабытынан хаһытаабытынан киирэр эбит буоллаххына билигин ол үчүгэй баҕайы. Сөп, онтон уонна билигин мин олох билэр, билэр, миигин билэр дьоннор миигиттэн соһуйаллар, сорохтор кэлэйэллэр, мөҕүллэр этэллэр, тоҕо диэтэр буоллаҕына мин билигин основной үлэбиттэн түөрт оҕолоох киһи кредиттээх, иҥиннээх, аныгы киһи барыта кредиттээх буолаа дии. Киһи үлэбиттэн олох сознательно уурайан тураммын бу компанияҕа үлэлии сылдьабын. Дохуокка тахсан эрэбин. Стабильнай уһук пока гынан баран оттон улахан дохуокка тахсан эрэбин. Наһаа туох үчүгэйдик үлэлээтэххинэ манна дьыбааҥҥа сытан эрэҥин байбаккын, конечно, хаччыламмаккын. Һин биир харчы туоҕу эрэйэр, үлэни эрэйэр. Сөп, өссө биир дохуот кэпсээтэхпин дии. Бу маннык бонус жизни диэн дохуот баар. Урут автобонус диэн ааттаах этэ. Иһи холобура бу ый устата түөрт киһини ыҥырдыгыт, ол дьоннор эмиэ түөртүү заказ оҥордулар. В течение месяца. Э, бу маннык. Оччоҕуна эһиэхэ 35 тыһыынча бу 500 доллар диэн примерно 35 тыһыынча кэлэр компанияттан. Маны таһынан бинарный бонус диэн баар, спонсорский бонус диэн баар, бонус ранга диэн баар, ол барыта холобура плюсом плюсом туоххар кабинеккатыгар кэлэн түһэр, ону таһынан буолан перепродажаттан эмиэ бастакы кэмҥэ харчыланыаххын сөп. Аны булаан табаарбыт олох наһаа ходовой диэбит курдук да бачча үчүгэйэ холобура дьоннор истиһэ-истиһэ бэйэлэриттэн истиһэ-истиһэ олох звони гын да гын атыылаһаллар билэн холобура бэйэбит тэһиэбит холобура хаалбат бүтэн хаалар. Вот, өссө туох вопрос баарый? Бу Академия успех вместе күн аайы буолар. Тренинг манна. Онно киирэҥҥит холобура биһи лидердарбытын истиэххитин сөп. Бу маннык Иван Вовк диэн инженер уол, бу Ангарскай буола заводка инженерынан үлэлии сылдьан Дэлби кредиккэ киирэн эрэй бөҕөнү көрөн баран эбии туох эрэ дохуот оҥорбут киһи диэн интернет хаһа олорон дэлби үөрэтэн баран бу Академия успех вместе киирбит. Киирэн баран Бастаан да сөбүлээбэтэх тугу-тугу кэпсииллэрий, хайдаҕый-хайдаҕый диэн, онтон буллаҕына билигин кини бу туохха акция кэмигэр 10 мөлүйүөннээх дохуокка таҕыста. 10 мөлүйүөн ол акция буоллаҕына балтараа 2 нэдиэлэ устата буолар. Онно кини 10 мөлүйүөн оҥордо. 10 мөлүйүөн ол туох 5-4 мөлүйүөннүүн ылаллар. Хас эмэ сүүстүү тыһыынчаны ылаллар. Ким хайдах үлэлээбититтэн. Ким үлэлиир ол аһыыр диэн. Бизнес. Бу буоллаҕына Академия успех вместе туох бэйэн манна ссылкалаах буолаҕын һэ. Ол ссылкаҕын эмиэ дьоҥҥо биэрдэххинэ, ол ссылканан академияҕа киирдэхтэринэ, ол эн ссылкаҕынан киирэн бараннар регистрацияланнахтарына, автоматически эн киһим буолан хаалар ол. Билигин холобура урукку курдук ол туох да суумканы соһо сылдьаҥҥын иһин маннык атыылаабаккын, хайаабаккын, барыта билигин интернет көмөлөһөр. Уонна ол академияҕа киирдэххитинэ, онно барытын хайдах тугун ала. Конечно, надо разобраться, үөрэниэххэ наада, элбэҕи билиэххэ наада, сатыахха наада. Бу манна холобура, оо дьэ ону биһи хаһан сатыахпытый, ону хаһан биһи билиэхпитий диэн баҕалаах маска тарбыллаҕа дии. Уоннаттан үөрэ-көтө дьоҥҥо доруобуйаны бэлэхтии-бэлэхтии үлэлии сылдьыбытын наһаа үчүгэй дии. Өссө дьоннор махтаналлар. Бу холобура пенсионерка билигин улахан соторутааҕыта бастаан тугун Подмосковьеҕа улахан туоҕун кредитка киирэн туран улахан дьиэ туттарбыт, онтуот ол кредититтэн босхолонон билигин булан Краснодарга 9 мөлүйүөҥҥэ туох ылла квартира за наличку. Массыына тала атыылаһаллар за наличку. Барытын туойдара 2,5 мөлүйүөннээх, 3,5 мөлүйүөннээх БМВлары атыылаһаллар. За наличку. 2 сыл үлэлээрилэр. Ол туһугар ото ол оннук холобура уоннуу мөлүйүөннээх хамнас биһиэхэ хантан кэлиэҕэй? Уонна бары боростуой дьоннор. Арааһынай дьоннор холобура слесардар да бааллар, туохтар да бааллар, быраастар да бааллар. Бу академик бэйэтэ эпидемиолог туох академик бастаан олох итэҕэйбэтэх эмиэ. Олох итэҕэйбэтэх, бэйэм билэбин оннук маннык диэн диэн баран кини оттон результата үчүгэй эбит. Туох сүүрбэттэн таха киилэни бырахта уонна булаана саамай киэн тутта кэпсиир результата сахар. 3 сылы быһа гречканан, туоһа суох гречканан уонна топинамбурунан аһаан сылдьыбыт. Сахар үрдүгэ бэрт буолан инсулиҥҥа олорумаары оннук аһаан баран билигин буоллаҕына олох нормальный киһи курдук аһыыбын диэн наһаа үчүгэй үөрэ-көтө кэпсиир. Бэйэтэ уонна медик буолла дии академик буолуоҕар диир. Сөп, бу Иван Бок инженер диэтим. Сөп, манна өссө Аэлита Мустафаева акушер-гинеколог диэн кэпсээтим дии. Бу холору боппурустой туохха олорбут Далгарма Бадмаева диэн бу Улан-Удэ чүчүтэ. Кини буоллаҕына чүмэчи атыылыыр киоскаҕа олорбут. Күҥҥэ 5 мөһөөх хамнастаах. Уонна бу компанияҕа кэлэн баран үөрэтэн 10 ый иһигэр квартира атыылаһар харчытын оҥорбут уонна билигин ити Голова Ленина диэн площадка баар дии Улан-Удэҕэ. Ол Голова Ленина аттыгар центрга за наличку квартира ылан олорор. Далкарма Батмаева диэн. Бу балар туохтарыгар киирээрин Ютубка да бааллар, Инстаграмҥа да бааллар. Туохтар элбэхтэр итинник. Кимиэхэ Айгуль Газезова диэҥҥэ киирээрин, Шаураҕа киирээрин, Андрей Шаура, Николай Турышев диэн биһиги лидербыт, биһиги наставникпыт баар, эмиэ Николай Турышев урукку байыаннай киһи уонна кэнники туохха торговай представителинэн үлэлии сылдьан баран бу компанияҕа атаҕынан наһаа моһуогуран били доруобуйатын көннөрүнээри кэлэн баран билигин эмиэ улахан лидер топ-лидер буолан турар кини наһаа улахан кредиттаах эбит, ол мөлүйүөнүн кредиттаах эбит, онтуттан босхолонон билигин соторутааҕыта эмиэ БМВ за наличку. Бу Айгуль Газизова туох экономист бэйэтэ. Билигин эмиэ улахан топ-лидер. Бу балар кэпсииллэр ол академияҕа киирдэххитинэ балар кэпсииллэр, результат да кэпсииллэр, бизнес да кэпсииллэр, продукцияны да кэпсииллэр, уопсайынан как правильно жить счастливо диэн. Онно биһи академиябыт туохтаах логотиптаах, ол логотибын олутум хаан эми көрдөрүөм. Икки кынат баар онно. Ол икки кынат суолтата диэн туох? Маннык икки кынат, онно биирэ Биир өттө доруобуйа диэн, биир өттө благополучие диэн. Ону маны икки гынатын иккиэн маны гармония тэбис-тэҥ буоллахтарына ол аата дьоллоох олох олороҕун диэн. Вот киһиэхэ оттон доруобуйаттан уонна туохтан благополучие этэҥҥэ олорууттан, уйгуттан, быйаҥтан атын туох нааданый дии. Биһи холобура оннук боростуой биһиги ол дьэ наһаа үрдүк иэн хамнаһа суох туохтар үлэһиттэр бу манан эбии дохуот оҥостуохпутун сөп. Продукция буоллаҕына олох үчүгэй. Кимиэхэ барытыгар наадалаах, наһаа туһалаах, олох дьоннор итэҕэйимиэхтэригэр диэри туһалаах. Сөп уонна өссө эбии саҥа продукция киирээри турар биһиги оҕолорбутугар. Маны оҕолорго биһиги аҥардаан иһэрдэбит ээ. Холобур, алта гына аҥаардыыбыт, түөрт гына аҥаардыыбыт уонна оннук иһэрдэбит. Бу манна өссө эппэккэ хааллым ити ууну иһиэххэ наада элбэх. Уу испэт буоллаххытын бу маны иһимэн даҕаны диэн. Тоҕо диэтэр кини ууну кытта үчүгэй кини пищевая смесь буоллаҕа дии. Ол иһин булан ууну кытта үчүгэй уонна уу поставщик кислорода диэн. 2 литра сылаас ыраас ууну күнү быһа иһэн бүтэриэххэ наада. Вот. Бастаан иһэр киһи маны сразу сыалайдыы иһиллибэт. Олох ни в коем случае туох давлениелаахтар им булаа үгүс үгүс дьоннор сүрэхтээхтэр особенно давлениелаах. Маны түөрт күн аҥардаан баран түөрт күн иһэҕин. Онтон үс күн аҥардаан баран үс күн иһэҕин. Икки күн аҥардаан баран икки, икки күн иһэҕин. Онтон бэйэн самочувствиеҕын кэтэнэн көрөҥҥүн дьэ эбиэххин сөп, көҕүрэтиэххин сөп диэн. Э, бу аҥарданаллар эбит буоллаҕына өссө биирдэ хаттаан кэлэн бүтүүҥҥэ аҥарданаллыбат. Вот, өссө туох вопрос баарый? Киһи бөҕөтө киирбит. Сыаната төһөнүй? Настя. Анастасия Егоровна, сыаната буоллаҕына бу туох мөһөөх биэһин биир штуката мөһөөх биэһин бу буоллаҕына биир штуката мөһөөх уон хоккуой. Вот, онтон регистрацияланан бараҥҥыт почтанан сакаастаатаххытына олох чэпчэки ылаҕыт. Чэпчэки буолар, быдан чэпчэки буолар. Итинник өссө ким даҕаны боппуруоһа суох да бүттэ буолаахчы вопрос. Аһаа, билэр дьонум бааллар, билбэт дьонум бааллар. Эмиэ үчүгэй баҕайы эбит маннык туох прямой эфиргэ тахсар. Олох телевизорга олорор курдук сананабын да. Маны өссө результат бөҕөтө баар. Дьээдьилэр иһэллэр өссө. Дьээдьилэр иһэллэр. Туохха кинилэр булааны били дьээдьи проблемата биллэр булаа дии. Простатит деген диэн ыарыылар бааллар бытта. Ыйааһыннара түһэр. Простатикка олох үчүгэй көмөлөһөр. Геморрой, простатит ити Сис ыарыыта, грыжа диэнин наһаа туһаналлар уонна грыжаҕа. Бу Светлана Большакова, кини булаана камни в почках үөрбүт уонна ыйааһына түспүт. Сөп. Бу маннык подкожная клещ диэн ыарыы баар эбит. Бу кыыс барахсан ол аан дойду балыыһатын бүтүннүү кэрийэн туох да результаты ылбатах. Онтон билигин өссө кини ити кожата үчүгэй буолбут уонна өссө кини 4 сантиметр улааппыт диэбиттэрэ. Ити Краснодар оҕото. Бу Светлана Бодошарипова диэн олох. Манна куоракка эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Кини аҕатын, саастаах аҕатын туруорбута оронтон уонна буоллаҕына бэйэтэ эмиэ варикоһун эмтээбит, варикоһа суох буолбут уонна өссө бу билигин бу бу турарынааҕар өссө синньээбит. Ыйааһын баҕана түһэрэ. Туох ынырык туохтуур зарядка оҥорор, отжимание оҥорор игин кыһаллар-мүһэллэр. Ол иһин маннык. Соон тукайбыт ол зарядкабыт баара суоҕа чугаһаатаҕына уон мүнүүтэлээх буолар. Сөп итинник бу эмиэ мин олорум бу. Бу күһүҥҥү хаартыска. Вот көстөр. Бу уон киилэни бырахпыт кэммэр. Наһаа баранным олох. Ту-ту-ту мантыгайбын тута сылдьыбыт киһи диэн баҕалаахпын. Результат буолунай. Ютубка көрөөрүн, или 8 диигит уонна прямо по диагнозам даҕаны хоруйдаххытына туохтар таххаллар. Отзыв бөҕөтө тахсар. Интириэһиргээбит буоллаххытына профильбар киирээрин, личкабар суруйаарын, барыта онон телефонум номера барыта инстаграм профильбар баар. Вот барыгытыгар махтал, өссө даҕаны тахсыаҕым. Вопростаргытын иһин эрдэ биэриэххитин сөп эбит. Киһи бэлэмнэнэр курдук гына. Болҕомтоҕо диэн өссө төгүл махтал. Барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Бу маннык үчүгэй продукцияларынан тускутугар туһанан.